Bafra Haber. Gücü hizmetinizde. Kamuoyuna bugün layık, bilimsel, demokratik yaşam için iş bırakma ve boykot eylemi yapıyoruz. Türkiye'de eğitim sistemi ve toplumsal yaşam, siyasi iktidarın siyasal ideolojik hedefleri doğrultusunda tekçi, baskıcı ve dayatmacı bir şekilde düzenlenmektedir. Eğitimin bütün kademelerinde pedagoji bilimine tamamen aykırı, bilim düşmanı, politika ve uygulamalar artmıştır. Okul öncesinden üniversitelere kadar eğitim sistemi büyük oranda dini kural ve referanslara göre biçimlendirilmektedir. Siyasi iktidar eğitim sistemini bilimsel ve demokratik değerleri temel almak yerine farklı din, mezhep ve kimlikleri yok sayan ayrımcı politikaları hayata geçirmektedir. AKP çok inançlı, çok dilli, çok kültürlü Türkiye toplumunu özellikle inanç ve kimlik farkları üzerinden kutuplaştırmaya, yeni çatışma alanları yaratarak baskıcı, otoriter iktidarını pekiştirmeyi hedeflemektedir. Bilimsel, layık, demokratik eğitim. Bilimsel, layık, demokratik eğitim. Bilimsel, layık, demokratik eğitim. Eğitimde 4+4+4 dayatması, zorunlu ve zorunlu seçmeli din dersleri uygulaması, TEOK, YGS ve LYS'de öğrencilere din soruları sorulması, öğrencileri İmam Hatiplere yönlendirme uygulamaları, normal ortaokullar içinde İmam Hatip sınıflarının açılması, öğretmen atamalarındaki branş dağılımı, okullara mescit atılmasının zorunlu tutulması, karma eğitimi kaldırma girişimleri, artan siyasi kadrolaşma uygulamaları ve son olarak 19. Milli Eğitim Şurası'na alınan kararlar gibi birçok konu başlığında eğitim dini kurallara göre düzenlenmesi uygulamaları hızla artmaktadır. İktidarın eğitimi tamamen dini kurallara göre düzenlemek hedefiyle Şura'da aldırdığı kararlar eğitim sisteminin ve ülkenin nereye götürülmek istendiğini açıkça göstermektedir. AKP'nin tüm topluma yönelik zorla tek din, tek dil, tek mezhep dayatması, toplumun farklı kesimlerine yönelik ayrımcı, dışlayıcı ve farklı inanç ve kimlikleri aşağılamaya dayanan uygulamalarının artmasına neden olmuştur. Gerici, ırkçı, eğitime hayır. Gerici, ırkçı, eğitime hayır. Gerici, ırkçı, eğitime hayır. Türkiye'de eğitim kurumları AKP'nin mezhepçi, ayrımcı ve otoriter uygulamaları eliyle gerçek işlevlerinden hızla uzaklaşırken iç güvenlik paketi gibi faşizan özellikler gösteren düzenlemelerle layık, bilimsel eğitime ve demokratik yaşam anlayışına karşı resmen savaş ilan etmiştir. Sermayenin talepleri doğrultusunda hareket eden AKP, yeni güvenlik paketlerini devreye sokarak itirazları şiddetle güçle bastırmaya çalışmaktadır. Salı günü İzmir Valiliğinin okullara gönderdiği yazı 13 Şubat günü yapılacak iş bırakma eylemiyle ilgili gezi isyanına atıfta bulunarak bu eylemin AKP karşı yapıldığını ve önünün alınması gerektiğini, katılacak olan eğitim emekçilerinin ve öğrencilerin derhal disiplin soruşturulmasına gönderileceğini ve eylemin yasaklandığını bildirmektedir. Toplumun ve öğrencilerin geleceğini korumak, geleceksizleştirmeye karşı eylem ve etkinlik düzenlemek eğitimsenin görevidir. Baskı, soruşturma ve ceza tehditleriyle eğitim alanında yapılan düzenlemelere itiraz eden tek sendika olan sendikamız Eğitimsen susturulmaya çalışılmaktadır. Bilmelidirler ki yürekli eğitim emekçileri hiçbir zaman susmadılar ve yine susmayacaklardır. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Layık olmayan bir eğitim sisteminin demokratik ve bilimsel olması, demokrasi,
eşitlik ve özgürlük mücadelesine hizmet etmesi, bireylerin inançlarını hiçbir baskı altında kalmadan gerçek anlamda özgürce yaşaması mümkün değildir. Gerçek anlamda eşit, özgür ve layık bir eğitimin ancak demokrasinin, eşitliğin, hak ve özgürlükler alanının genişlemesi ve bütün yurttaşların eşit haklar temelinde bir arada yaşamasıyla mümkündür. Hiçbir toplum birbirinin tamamen aynısını düşünen, aynı inancı paylaşan, aynı değerleri benimsemiş insanlardan oluşmadığına göre tüm düşünce, inanç ve değerler karşısında tarafsız olması gereken bir devletin sadece bir dinin ve mezhebin öğretilerini, sadece belli bir inanç sisteminin kural ve ibadetini okullarda öğretmesi kabul edilemez. Devlet, kişisel bir alan olan inanç alanından elini çekmeli, siyasi iktidar inanç alanını kendi çıkarları için istismar etmekten derhal vazgeçmelidir. Eğitimsel olarak layık, bilimsel ve demokratik yaşam çağrımız sadece üyelerimize değil, çocukların, öğrencilerin ve ülkenin geleceğinden endişe eden, farklı inançlardan, mezheplerden ve kimliklerden olan tüm Türkiye halklarınadır. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Eğitim sistemi ve okulların tamamen siyasi, iktidarın denetimine girmesine ve egemen ideolojiye teslim edilmesine asla izin vermeyeceğimizi göstermek için bugün 13 Şubat'ta tüm ülke çapında hem okul boykotu yapıyoruz hem de sendikamız Eğitim Sen'in çağrısıyla bir günlük iş bırakma eylemi gerçekleştiriyoruz. Çocukların geleceğinden endişe eden bütün velilere bugün yapılan boykota katıldıkları için ve bilimsel ve layık eğitimden yana tavır koyan yürekli arkadaşlarıma yaptığınız grevden dolayı sendikam Eğitim Sen adına teşekkür ediyorum. Yaşasın Eğitim Sen, yaşasın KES! Yaşasın Eğitim Sen, yaşasın KES! Yaşasın Eğitim Sen, yaşasın KES! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Teşekkür ederim arkadaşlar. Bafra Haber. Gücü hizmetinizde.